Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ochita zisuzo tumpentaya Phwedo afika ku khoti mu Nzinda wa Lilongwe komwe akuyembekezeka kuyankha mlandu. Phwedo adammanga lachiwiri ndipo dzulo amutsegulira mlandu omuganizira kuti adagonana ndi mwana. Anzake omwe anachita naye filimu ya Welcome to Maula prison nawo afika ku malo ano kuti ampatse chilimbikitso. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.